Bienvenidos a la parte 2. Cae una bomba en Chicken. Estoy acá dando vueltas en mi búsqueda. ¿Qué hago? Tengo construir plantas. Acá hay una zona nueva que yo acabo de construir. No, las cámaras. Fuera del tractor. ¿Cómo está el tractor? No, está todo bien largo. Bueno, tengo computadora de última generación. Ok. Vamos a continuar. ¿Qué pasa en el tractor? Voy a saltar afuera. A ver qué es lo que va a pasar. Espero que no. ¿Por qué? Bueno, no sé. Ok. ¡Un monstruo! No. Entonces por acá había una macabera cerro. Acá está no. Toma. ¡Pa! Espérate. Viejo. Me caí. ¿Por qué me tengo que estar cayendo? ¿Por qué? Bueno. Otra vez, mano. Esto ya no es justo. Estos monstruos deberían, pero ¿por qué? Si estos monstruos otra vez me caí. Matar a esos monstruos. A ver dónde están. ¡Pau! Muertos. Gracias. A bailar. Sí. Che, esto también. Sí. Claro, para bailar. Bueno, si ahí está bien. Sí. Bueno. Para mi refugio. Gracias. Vengan, chicos. Ok.
Ahí vamos, jefecito. Ok. Ahí vamos, jefecito. Au. Hermano. Pero hermano, acá estamos. ¿Qué pasó, jefe? Sí, acá está la entrada a su refugio. ¿Por qué yo no sabía la vida? Jefecito, ¿estás seguro de que hay que entrar? Completamente seguro. Además, mira. Mira, además se ofreció entrar a su refugio. Entonces, ¿por qué? No, nos acaba de salvar la vida. Hay que ir. Vamos, jefecito. ¡Vamos! ¡Hay que decir ¡ay! Bueno, señor, sí, ya estoy. Sí, vamos a ir a su refugio. Bueno, entre. Cada uno tendrá su propio trabajo. ¿Yo dónde trabajaré? Tú mientras acá, mira. Ok. ¿A la cama? No. Tú trabajarás acá. ¿Suena del tractor? Sí. Mira. No me jodas, pero... ¿Hasta tienen un tractor acá adentro? Pues claro que sí. Hice yo. Utilicé la radiación de las anteriores bombas nucleares que habían sido lanzadas. Bueno, ¿tendrás que entrar ahí? Claro que no. Tontito, tú utilizarás esta computadora especial para poder controlar el reactor. Eso me había asustado yo. Igual a veces sé que eso tenía que entrar. ¿Qué? Nah, es mentira. No voy a traerle a los demás. Chicos, vayan entrando. ¡Ay! Yo iré así caminando, no me lo hace como el... No me jodas, está acá tirado. A ver si lo voy a levantar. No, ya estoy bien. Pero yo en donde chambearé. No, pero eso chambear del rato. ¿Qué? ¿Y esa zona?
Mira, acá está el cafecito antiguo. Bueno, tendrás que ver esta zona y a veces vas a tener que entrar al ratón para echar la vuelta. Bueno, y yo tú trabajarás viendo las cámaras. Es muy simple, ¿eh? Mira, aquí están todos. Sí. Tendrás que defender, huevón. Bueno. Sí, y ustedes. Pues tú vas a tener que entrar al tractor para echar la vuelta. No, mentira. Tú vas acá. Protegiendo las plantitas. Ustedes creo que estarán acá en los suministros. Y ustedes trabajarán en la reparación. No miren eso, no. Bueno, listo. Ahorita sea porque estoy volando. Ahí está. Bueno, tú trabajarás en el mantenimiento del reactor. Okay. Bueno, ya vamos. Acá. No. Bueno. Tú estarás adentro del ratón. ¿Qué? ¿En serio? No me voy a morir. Pero tú tienes que echarle la vuelta, güey, porque hasta que no crees ventiladores de hidrógeno para el reactor va a poder explotar. El reactor va a poder explotar. Entonces, hasta que no funcionen los ventiladores, no vas a poder salir de ahí. Bueno, vas a tener unos trajes. ¿En serio? Sí, unos trajes antierra y así. Bueno. ¡La puerta! Pepe. No, pues voy a tener que echarle agua. El calor de los ratón va disminuyendo. Sí, genial. Bueno. Colócate ahí. A ver. Quita. No me jodas. Se pone un chorro de agua. Bueno, creo que tú no vas a tener que trabajar. Tú vas a trabajar en el controlador de energía. Bueno. Ahora tengo que cerrar la puerta. Bueno, me parece que voy a tener que construir un ventilador. ¿Qué es lo que puedo utilizar? Tengo que encontrar algo que me pueda servir.
¿Dónde hay algo que me pueda servir? A ver, entonces... Bueno, esto. Bueno, ahora nada más necesito que pintar un palo. Voy a utilizar este. ¡A la bestia! De tanto martillar así, pa. Salió un ventilador y saber lo voy a poner en la zona del reactor. Sí, ya puede salir. Ábrele la puerta mejor. Ábrele la puerta, ok. Voy colocando uno de estos. Mejor. Pues empezó a volar. ¿Qué miércoles? Pues... Qué malo. Ok, hermano, acá tengo el ventilador. Ok. Mejor se puede entrar. Se puede salir. Chao, Ben. Chao, Gastón. Te extrañaré. Estarás poniendo los códigos. Fácil. No se cierra. Maldita sea mi papá. Bueno, gente, ahora tengo que ir a buscar el otro ventilador. Abrirte. Oh, chingada madre. Bueno, gente. Sí, el otro ventilador. Voy a tirar. Maldita sea. Claro, amigo, claro, eso. Era más fácil lo que yo pensaba.
Ok, acá tengo el otro ventilador que le puse pilas. Triple A. Cambiar el área, boludo. A ver. Ahora el usa casa. Chuc, chuc, chuc. Ah, vos tenés plata. Luego se sale la lámpara. Chuc, chuc, chuc. Ah, es chiquitos. Cierto, sí que voy a hacer algo para el lanzamiento de bombas nucleares. Ya que no viene el episodio número 1. Hermano, hay que cerrar todas las puertas. Chu, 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 chu. Bueno, estamos todos atados porque tuve que unas torretas para los enemigos. Ok. Maldita sea. Maldita sea. Cinco años después. Oh, chicos, ya soy muy viejo. Uno que se metió el ratón. Se murió. Tiene cáncer. Y ya se va a morir. Ya se murió. ¿Cómo? Bueno, ya está muerto. Oh, chica madre. Oh, chicos, los cuerpos los ponemos acá en esta licuadora. Entonces se licuan y vuelven a la vida. Ya volvió a la vida. Ok, ahora de una manera lo voy a tener que sacar. Ya. Como yo tengo jetpack. Ven aquí, Pablito. Ok. Está bien. Sí, estoy bien, necesito. Ok, ahora vaya a chambear. Ok, jefecito. Acá había una pócima. Que me volví a la vida. Una casa. Voy a tener que tomarla. Me siento mucho mejor. Voy a morir. La tomé. Cierta.
Todo pierde la vida. Las camas están acá. Las tengo que regresar para hacer las Ah, ¿no? No, espérate. Si me hago chiquito, ¿qué pasa? No, antes había construir un portal y lo hice en secreto. Mucho todo este tiempo. Espérate, mejoras. Chico, por ahora esto por dentro. Sí. No creo que voy a poner de vuelta. Todo demasiado grande. Vale. Bueno, creo que soy muy chiquito. Ahí está, ahora sí. Un retor. Está bien. Se le fue el texto. Maldita sea. No sé cómo hacer esto. Editar. Bueno, gente. No me jodas, encontrar un gay suena como loco. Si me meto. No me jodas, mis oídos. Mejor hay un montón de bueno, pues esto ¿qué cosa hagamos? ¡Yupi! Bueno, gente, pues ya salimos del búnker y estamos en girar. Y estamos aquí en mi casa. Acabé de salir de un búnker. Acabé de salir de un maldito búnker. ¿Querías escribir hello? Bueno, parece que quería escribir hello. Ven. Que esta es mi casa.
¿Qué, pa? ¿Qué? Camarro, güey. Suscríbete, si no el creeper radiactivo y el people irán a tu casa y te matarán.